M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni nonse mpologalamu yathu ya lero ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 14 August. Ndipo leronso mpingo umachita chaka chokumbukira komanso kulemekeza Maximiliano Maria Kobe Oyera, yemwe anali wansembe komanso mmalitiri. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane. Yohane mutu wake wa 3 ndime yake ya 13 kulekeza ya 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Boniface Chintenga kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ukuchokera mu buku labwino la Yohane Oyera. Yohane Oyera mutu wake wa 15 ndime yake ya 12 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Innocent Mlongoti kuchokera ku Martyrs of Uganda, Kasina Parish, mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Ezekieli. Pa nthawiyo Chauta adandilankhulira m'makutu chokweza. Adati, senderani pafupi, inu ozalanda mzindawu. Aliyense akhale atatenga chida chake chowonongera. Pamenepo ndidaona anthu asanu ndi mmodzi akufika kuchokera ku chipata cha kumtunda cha Nyumba ya Mulungu choyang'anana kumpoto chija. Aliyense atatenga chida cha nkhondo. Pagulu pawopo panali munthu wina ovala bafuta, atatenga zolembera pambalipa. Onsewo adalowa nakayima pambali pa guwa lamkuwa. Sono ulemerero owala wa Mulungu wa Israeli udaonekera kuchokera mwa akerubi mmene unalili, nufikira pa chiwundo cha Nyumba ya Mulungu. Chauta adayitana munthu ovala zabafuta uja, amene anali ndi zolembera pambali pake. Adamuwuza kuti, pita mu mzinda wonse wa Yerusalemu, ukayike chizindikiro pamphumi pa anthu onse amene akubuwula ndi kulira chifukwa choyipidwa ndi zonyansa zimene zikuchitika kumeneko. Kenaka ndidamva Mulungu akuwuza anzake ena aja kuti, nsateni mu mzinda monse, mukakanthe aliyense, musakachite kaso ndi aliyense, musakachite konse chifundo. Muwapheretu onse, okalamba, anyamata, asikana, tiyana ndi akazi omwe. Koma musakakhuze aliyense amene ali ndi chizindikiro chija. Muyambire ku nyumba yanga yoyera. Motero iwo aja adayambira kupha akulu apakhomo pa nyumba ya Chauta. Sono Chauta adanena kuti, ipisani nyumba yangayo,
ndipo mabwalo ake muwadzaze ndi mitembo. Tiyeni, pitani. Motero iwo adapita kukapha anthu mu mzindamo. Pamenepo ulemerero wowala wachauta udachoka pa chiwundo cha nyumba yake nukhalanso pamwamba pa akerubi. Apo akerubi adatambasula mapiko awo nawuluka. Ndidaona akupita, mikombero ili pambali pawo. Adakayima pa khomo la kumvuma la nyumba yachauta, ndipo ulemerero wowala wa Mulungu wa Israeli unali pamwamba pawo. Zimenezi ndizo zilengezo zimene ndidaziona ku mtsinje wa Kebara, kunsi kwa mpando waufumu wa Mulungu wa Israeli. Ndidazindikira kuti zilengolengozo zinali akerubi. Akerubiwo aliyense anali ndi mapiko anayi ndi nkhope zinayi. Analinso ndi chinthu chooneka ngati dzanja la munthu kunsi kwa mapiko awo. Nkhope zawo zinali zonga zimene ndidaziona masomphenya ku mtsinje wa Kebara. Chilengolengo chilichonse chinkayenda molunjika kusogolo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, lamulo langa ndi lakuti muzikondana monga momwe ine ndakukonderani. Palibe munthu amene ali ndi chikondi choposa ichi chakuti nkutaya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Inu ndinu abwenzi anga ngati muchita zimene ndakulamulani. Sindikutchulaninso antchito ayi, pakuti wantchito sadziwa zimene mbuye wake akuchita. Koma ndikukutchulani abwenzi, chifukwa zonse zimene ndidamva kwa Atate anga ndidakudziwitsani. Sindinutu mudandisankha ine ayi, koma ndine ndidakusankhani inu. Ndipo ndidakupatulani kuti mukabereke zipatso, zipatso zake zokhalitsa. Motero chilichonse chimene mungapemphe Atate potchula dzina langa adzakupatsani. Choncho lamulo langa ndi lakuti muzikondana. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero lino tikaona mu uthenga wathu wabwino, tiona kuti Ambuye Yesu akukamba nkhani ya chikondi. Ndipo chikondi chimene Ambuye Yesu Khristu akufotokoza m'tsiku la lero, akufuna kuti inu ndi ine titsatire chikondi chimene Mulungu poyamba adatikonda nacho tonse. Adatikonda nacho pakutumiza mwana wake mmodzi yekha kuti abwere pa dziko lino lapansi kuti adzatipulumutse. Ndipo mwana wake ameneyu adampereka kuti afe, ndipo pamene iyeyu adafa adatifera tonse. Chikondi chachikulu kwa basi, chikondi chimene inu ndi ine tikuyenera kuti tichitengere. Ndi chifukwa chake Mulungu lero lino akutiuza komanso akutipempha kuti tiphunzire kukhala anthu okondana monga momwe iyeyo adatikondera ife anthu apa dziko lino lapansi. Koma tikati tionetsetse chikondi ambiri ife mwina timangomva, timangochidziwa, koma kuti tionetsedi chikondi kwa anthu ena tiona kuti zimativuta. Ambiri ife timasankha anthu owakonda. Ambiri ife timasankha anthu amene tikufuna kuti taonetsere chikondi chathu. Mulungu pamene iye akutikonda,
makamaka akamafuna kutidalitsa saona nkhope, sachita nseru ndi munthu kuti ayi uyu pakuti ine anandichimwira choncho ndisampatse madalitso anga. Ayi, iye amatikonda ndi chikondi chake ngakhale timamuchimwira mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo amatipatsabe zaulere zake. Ndi chifukwa chake lero lino akufunanso kuti inu ndi ine titengere chikondi chonga chomwechi, ndipo chikondi chachikulu chikuonetsedwanso kwambiri ndi woyera amene lero lino tikumukumbukira, yemwe ndi Maximilian Kolbe woyera. Maximilian Kolbe woyera adaonetsa chikondi cha Yesu Khristu pamene iye ngati wansembe adagwidwa ndi kupita ku ndende ina, ndipo pamene adali ku ndende kumene kuja ankafuna kuti anyonge anthu ena amene adali nawo ndende mmenemo. Koma pakuti panali bambo wina yemwe anali ndi banja lake, Maximilian Kolbe adaona kuti si bwino kuti bamboyu asiye banja lake, choncho iye adapereka moyo wake ngati wansembe kuti aphedwe m'malo mwa mbambo ameneyi. Mbambo amene iyeyu samamudziwa, kokumana kunali kundende komweko, ndipo adamangidwa osati kuti achita zinthu zoyipa ayi, koma chifukwa choti iwo amafalitsa uthenga wabwino komanso chifukwa cha nkhondo imene idali m'dziko limeneli. Choncho tikuona chikondi chimene Maximilian Kolbe akuchionetsa makamaka pakupereka moyo wake kulolera kuti afe m'malo mwa munthu wina. Chikondi ngati chomwecho chimene Ambuye Yesu Khristu adachionetsa ku mtundu wa ife anthu, kuti nayenso adalolera kuti afe kutifera inu ndi ine kuti tipeze chipulumutso. Koma tikati tionetsetse inu ndi ine pano, ambiri ife timasalana, ambiri ife mtima wachikondi mwa ife kulibe. Anthu mwina amene timacheza nawo ndi abale athu okhaokha, amene timacheza nawo ndi mtundu wathu basi, pakuti tonse ndife achewa tidzicheza achewa tokhatokha, poti ndife alomwe tidzicheza alomwe tokhatokha, poti ndife atumbuka tidzicheza atumbuka tokhatokha, poti awa ndimagwira nawo ntchito limodzi ndidzichezanso ndi iwowa basi. Mulungu akutiuza kuti ayi, chikondi chizikhala chosona nkhope, chikondi chizikhala chopanda nseru, kuti tidzitha kukondana wina ndi zake ndi mtima wonse, posatengera kuti uyu akuchokera kuti, uyu ndi wamtundu wanji, kaya uyu amapembedza chipembedzo chotani. Tikuyenera tonsefe tidzikondana ndithu mwa ubale, chifukwa ngati tikondana mwa ubale pakutengera chikondi chimene Ambuye wathu Yesu Khristu adachionetsa, ndiye kuti uthenga wa Mulungu ufalikira posepose. Tikuyenera kuzindikira komanso kukumbukira kuti Mulungu ndi chikondi. Choncho ngati ali chikondi adatilenga ndi kutiyika ife anthu pa dziko lino lapansi, nafenso tikuyenera kutengera chikondi chomwecho pakukhala anthu okondana ndi kumaonetserana chikondi wina ndi zake. Chifukwa ngati tikondana ndi kuonetserana chikondi wina ndi zake, ndiye kuti mtendere udzakhalaponso mu dziko mwathu. Mtendere udzakhalaponso ngakhale m'nyumba mwathu, m'banja mwathu. Mtendere ndiye kuti udzakhalapo ngakhale kumene timapanga business. Mtendere ndiye kuti udzakhalapo kumene enafe tikugwira ntchito. Tikatsogoza chikondi, zinthu ndiye kuti zidzatiyendera bwino. Koma tikati tachotsa chikondi pakati pathu, tiona kuti chipwirikiti kapena chisokonezo chimalowererapo. Choncho zinthu ziwiri zimenezi zikati zalowererapo, ndiye kuti chabwino sichikhalapo. N'chifukwa chake lero lino tatiyeni inu ndi ine tiyesetse makamaka pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuyesetsa makamaka kuonetsa mtima wa chikondi kwa anthu ena. Tikuyenera kukhala ife oyamba kuonetsa chikondi kwa ena, kuti anthu akaona zabwino zimene inu ndi ine tikuachitira kwina kulikonse kumene tili, kaya kumene tikugwira ntchito, kaya ndi m'banja mwathu, kuti tikukondana moonadi, ana athu tikuwakonda moonadi, ndiye kuti tidzathandiza ena kuti nawonso atengere chikondi chomwecho, ndipo akatengera chikondi chomwecho ndiye kuti dziko lonse tidzakhala anthu okondana, anthu amtendere. Lero lino tiyeni titengere chitsanzo chimene Maximilian Kolbe woyera adachionetsa, makamaka pakuonetsa chikondi kwa munthu amene iye samamudziwa. Nafenso tionetsane chikondi kwa wina ndi zake, posatengera kuti uyu ndi m'bale wanga, uyu ndimacheza naye, awa ndimagwira nawo ntchito kumodzi,
awa ndimachokera nawo mudzi umodzi, awa ndili nawo chipani cha ndale chimodzi, awa ndi a mtundu wanga. Zonsezo tikuyenera kuti tizichotse, koma tikuyenera kuti tikondane ndi mtima umodzi pakuonetsetsa kuti Mulungu nayenso inu ndi ine adatikonda ndi mtima wonse, nafenso tionetserane mtima omwewo wachikondi pakukhala anthu okondana. Ndipo tikakondana ndiye kuti zinthu zidzatiyendera bwino m'moyo mwathu. Timpemphe Maximilian Kolobe woyera kuti akhale Nkhoswe yathu ndipo adzitinenera kwa Mulungu kuti nafenso titsatire mtima wonga omwe iye anali nawo, okonda munthu posatengera kuti uyu ndani, koma kumukonda munthu pakuti tonsefe tikuyenera kuti tikondane, chifukwa ndicho chimene Mulungu amafuna kuti ife anthu apa dziko lapansi tikondane, kuti umodzi komanso mtendere upitirire kukhala m'dziko lino lapansi. Amen.